Puangnge. Sikira-kira tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, naengkaki paddupai jancitta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pasujuki rupa malebbita ri sesena Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati oleh Allah. Salah satu program kami dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Belawa adalah melaksanakan safari sholat zuhur berjamaah dari masjid ke masjid setiap hari Senin. Kebetulan iya essoe narapi masigitta, Masjid Nurul Iman, Desa Ompoe. Sebagai pengisi waktu dan pengisi kultum, rampengekki siddi hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri makkeda, "Tsalatsun muhlikat." Engka tellu pangkaukeng wedding nassabari namo salama. Iyanaritu nomoro siddi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fataqwallah fis sirri alaniyah." Mateppe'ki, matauki lao ri Puang Allah Ta'ala, baik engkana monroki ri onrong masino-sinoe, yarega engkaki monro ri lalenna onrong maroae. Iyaro pappasenna Nabitta, narekko meloki salama ri ahera. Nafabbettuangngi to accata makkedae, akkattana iyewe adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda metauki lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ipattugengkengngi tauta ri lalenna atitta makkeda matau tongeng-tongengki lao ri Puang Allah Ta'ala. Saba maderri engka iyaro sumpung lolota kasi, iyepa naseng alena metau mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala narekko ki masigi. Iyepa naseng alena mateppe nennia matau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko sibawai padanna tau madeceng. Sisenna nassuki masigie, sisenna de'na sibawa padanna tau madeceng, seakan-akan iyaro teppe'e monro ri lalenna atinna de' napassukkoi. Nasaba iyaro teppe'e massukkoi tama. Macamani uleng Ramalang. Iyaro melo'na pakangkangekki Puang Allah Ta'ala narekko uleng Ramalang iyanaritu pakeang teppe maelo ipakanjaki ibengkeleki ri lalenna uleng Ramalang. Nah, ternyata 2 bulan sebelum tamana uleng Ramalang, bulan Rajab dan bulan Sya'ban, ternyata iye ulengnge napasiaccinrolangngi Puang Allah Ta'ala engka akkattana. Akkattana iyanaritu mappammula bulan Rajab, bulan Sya'ban, ipassadiangeng mettoni alewe untuk tamaiwi bulan Ramalang. Mappammula bulan Rajab, kanjaki mettoni persiapatta untuk tama ri lalenna bulan Ramalang. Bulan Sya'ban, pena ipakanjakini pakkasiwiatta sarekkuammengngi tamaki ri lalenna uleng Ramalang. Tamasi paimeng uleng Ramalang, laisappuni nasibawa madeceng iyaro teppe'ta ri wettuero, gangkanna iyanaro nakkattai Nabitta makkeda, tau engkae makkegunangngi uleng Ramalang nasibawa madeceng, iyanaritu tau engka messu pole ri esso allepperengnge, riko engkana mapaccingngi pole ri yasengnge dosa-dosa, pada toha anak mula jajie pole ri babuana indo'na. Mappammula bulan Rajab, bulan Sya'ban, sappo-sappo mettoni alewe untuk mattamai uleng Ramalang. Engkana tama uleng Ramalang, engkaki riattamaina hari raya Idul Fitri, nah, iyana nakkattai Nabitta makkeda, mapaccing mettoni pole ri dosa-dosae pada anak-anak mula jajie pole ri babuana indo'na. Jadi tania bawang makkeda uleng Ramalang pi napakanjaki. Tania bawang makkeda uleng Ramalang pi naiyakku alewe makkasiwiang. Tania bawang makkeda uleng Ramalang pi nato mattongeng-tongeng makkasiwiang. Nekia mappammula 2 bulan sebelum tamana uleng Ramalang, ipakanjaki mettoni Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang sama dimuliakan Allah, yang kedua, Bapak pesanna Nabitta, poncoki bicarata, iyanaritu ipakanjakiwi bateta mabberekkada ri gau engkana makanjai pappeneddinta iyare'ga namasumpaki. Yang ketiga, pappesanna Nabitta, narekko meloki salama lino ahera, iyanaritu engkaki berbuat adil ri gau engkana tempota menyangkut pappeneddingnge iyare'ga masumpaki. Jadi, iyaro pappesanna Nabitta ro, metauki lao ri Puang Allah Ta'ala, maroa toki iyare'ga namasino-sino. Ipakanjaki bateta mabberekkada, makanja toki perasaatta iyare'ga namasumpaki. Yang ketiga, adelekki, immaki makanjai pappeneddinta iyare'ga to masumpa-sumpa. Hadirin yang sangat dimuliakan oleh Allah, yang narampengekki cedde koromai tentang hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, ri lalenna iyewe kampottae engka pelaku-pelaku usaha, sengnge pelaku usaha kecil menengah, iyaro pakadde-kaddewe kasi, kita akan memberikan sertifikasi produk halal. Yasengnge Pak sertifikasi produk halal, engkammana jamaah atau sumpung lolota ro mabbalu gadde-gadde kasi, jalangkote, gadde, dan saudara-saudaranya, melo daftar i nengka labelna makkeda halal i balu-baluna. Karena program pemerintah 2024, sininna iyaro gadde-gadde ri balue engka manenna sertifikasinna makkeda halal i. Ya. Jadi engka maneng melo daftar i, aga bawang napassadia? KTP atau kartu keluarga, nomor HP, WA, email, nappa tabawani lao ri kantor KUA. Ko de' tulle lao KUA, lowani bolana Pu Imam, bawai lao kasta. Ya. Insya Allah kami akan proses, kemudian keluar sertifikasi halalnya. Engkana sertifikat makkeda halalni balu-balunna bacce misalnya. Ya. Narekko engkana label halalna makkeda halalani, artinya sudah terdaftar di negara. Kami si makkeda, engka riwayat yala sertifikat, de'to gaga. De'to gaga. Ya. Hadirin yang sangat dimuliakan oleh Allah, makkukkuewe siddi, dua, tellu, empat, pitu. Engka pitu ko kampotta melo fetarimana essoewe sertifikatna. Ya. Itaroni ri gudang nomor siddi, Kanting RA As'adiyah nomor 12 Rongkoe. Tabe yang mewakili bisa ke depan. Yang kedua, MTS As'adiyah nomor 5 Ongkoe. Yang ketiga, Madrasah Aliyah As'adiyah nomor 15 Ongkoe. Kemudian keempat, Madrasah Ibtidaiyah As'adiyah nomor 140 Ongkoe. Kemudian atas nama Marwiyah.